Шкул программи анлӑлансах пырать, ачасене пысӑк калӑпӑшлӑ информацие ӑса хывма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та йывӑр темӑсене ӑнлантарма ӑнӑҫлӑ методикӑсем шутласа кӑлармалла. Патшалӑх Думинчи комитет председателӗ Анатолий Аксаков пуҫарӑвӗпе Шупашкарти пултаруллӑ вӗренекенсем валли ятарлӑ уроксем ирттерчӗҫ. Уроксене 9 ачапа 3 педагог валли йӗркеленӗ. Вӗсене «Знание» наци премине илме тивӗҫ пулнӑ «Искусство основы инфографики» вӗренӳ пособийӗн авторӗ Алексей Ермолин ертсе пырать. Ачасем информацие ӑнланма, ӑна ҫӑмӑллатнӑ сӑмахсемпе сӑнарсен чӗлхине куҫарма вӗренчӗҫ. Вӗсене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Владимир Лидерман пулӑшса пычӗҫ. Эпӗ учитель пек смыслографика методикипе тухаҫлӑ вӗрентӳ инструменчӗпе усӑ курма пултаратӑп. Смыслографика Раҫҫейри презентацисем хатӗрлемелли пӗртен-пӗр меслет. Текстсенчен ҫӑмӑллӑнах ӳкерчӗксем тума пулать. Пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫакна тӳрех ӑнланса илчӗҫ. Уроксенче ушкӑнра мӗнле ӗҫлемеллине те вӗренчӗҫ. Ҫынсем умӗнче тухса калаҫма та хӑнӑхрӗҫ. Эпир пур енлӗн аталаннӑ ҫав вӑхӑтрах яваплӑ ҫынсене ӳстеретпӗр, палӑртрӗ Алексей Ермолин. Ку пӗлӳсем манӑн пурнӑҫ валли питӗ кирлӗ. Ҫак уроксем шкул ачисем валли ҫуркунне ирттерме палӑртнӑ пысӑк фестивалӗн пӗрремӗш пайӗ. Пирӗн республикӑн паха опычӗ ытти регионсене те усӑллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.